Nara. Aye dokter rumah sakit jiwa, Po. Aye lagi nyari dua pasien aye yang kabur dari rumah sakit jiwa, Po. Kayaknya aye. Penggemar. Kali ini Po Mimin ditemenin sama bintang tamu kita kali ini, yaitu Bang Arie Untung. Bang Arie tahu gak kita ada di mana sekarang? Di mana ya? Di Ledak Lenong Bibir dikulum sambil ngunyah paku. Ah, artinya? Assalamualaikum wahai adik-adikku. Sekarang langsung aja nih, kita serahin ke yang punya acara. Siapa yang punya acara? 3 Empok. Makasih, Pak Mimin. Sama-sama, Pok. Ya udah, kalau semuanya ini udah pada siap, langsung aja kita pilih mentornya. Maksud bukan pilih, panggil mentornya maksudnya. Yaitu Bang Chandra. Siapa yang mau main? Oke. Nah, ini dua-duanya cocok nih kayaknya nih. Nah, ini cocok nih. Yeay. Nah, cari. Nah. Nah. Nah, udah dapet, Bang? Udah ada 4. Udah 4. Jadi ya, kalian pada ganti baju dulu aja ya. Ya, ganti baju dulu. Sekarang semuanya bilang action. Everybody action. Penggemar. Bantot lagi di dapur. Kenalin, aye pilot pesawat tempur. Cakep. Abang tahu aye cakep. Bukan lu yang cakep, pantunnya yang cakep. GR banget sih lu. Sekarang lu. Baik, penggemar. Bang Gatot naik komedi putar. Kenalin, aye pilot helikopter. Kenapa? Pesawat tempur yang kencengnya mananya? Pesawat tempur yang kenceng apanya? Mesinnya lah. Salah. Lo kok salah? Yang kencengnya bautnya. Kalau bautnya kendor tuh boro-boro ambrol semua. Benar, Bang Gatot. Benar. Aye juga punya tebakan, Bang. Punya tebakan? Coba Iya. tebakannya apa? Heli yang nggak bisa terbang apa? Ya heli rusak lah. Salah. Kok salah? Helikopter. Truk mana ada yang bisa terbang? Nah, sekarang kalian membanggakan diri sendiri kalian. Oke. Gimana caranya? Woi penggemar. Aye pilot helikopter. Pilot yang paling pintar. Menghadapi badai gak pernah gemetar. Tapi sayang, makannya ager. Weh penggemar. Bantuin. Bantuin. Nah, Ikutin coba, gue, ikutin. Dulu, ayo ikutin. Ayo sekarang. Aye pilot pesawat tempur. Aye pilot pesawat tempur. Demennya main di dapur. Demennya main di dapur. Tapi sayang, makannya kapur. Makannya kapur. Masukin lagi pemain yang berikutnya. Pemain berikutnya adalah seorang ibu-ibu yang kebingungan mau naik pesawat apa. Daripada kita bingung juga dengan ceritanya, kita langsung aja, Bang. Oke? Boleh. Panggilin deh. Oke. Everybody, action! Penggemar. Aye ini lagi Andi Lau. dan galau. Galau kenapa, Pok? Ah, ini bingung bang. Enak. Enaknya naik pesawat apa? Udah Pak, naik aja aja. Ah, naikin lo, naikin. Eh, lu kira panjat pinang gua naikin lo. Enakan naik pesawat tempur kok. Bisa nembak. Weh, bisa. Cakep tuh. Maksudnya menyatakan cinta gitu. Eh, lu masih bocah, masih segede ketumbar juga lu. Bawa kentut lu masih nyampe sini tau gak? Ya udah, misi numpang-numpang. Numpang-numpang mah gua kuburan. Oh iya. Bubur sumsum dimasak Podini. Assalamualaikum, Bu Dokter dah nyampe di mari. Aduh, orang nyasar mana lagi nih? Bu Dokter, ngapain sih sampai nyasar ke bandara? Aye dokter rumah sakit jiwa, Po. Aye lagi nyari dua pasien Aye yang kabur dari rumah sakit jiwa, Po. Kayaknya Aye pernah lihat. Nih, sini. No, di belakang pohon asem. Gua dikatain. Enggak, dia mau ngatain lu mukanya datar lagi. Gua dikatain sesuai lu sama pikiran gua. Sampai aja dong. Nah, itu siapa tuh? Nah, anak-anak, sini-sini kalian. Sekarang tuh waktunya minum obat. Ya nggak aktif, Bu Dokter. Bang, jadi ternyata nih semua gila. Nih Bu, pasiennya atau angkut. Gila juga dong. Emang lu bukan pasien orang gila? Bukan dong. Ya. Arep naon maneh. Bang, Bang Ari. Siapa lagi yang gila? Ayo, gila, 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 gila. Udah. Bang Ari. Nah, cerita udah selesai nih, Bang Ari. Sekarang buat lanjut ke sketsa selanjutnya. Siapa? Sketsa kedua dengan mentor Saya. Bukan. Bang Ranggi. Bang Ranggi. Iya. Ntar nih ya, Hah? di belakang ada setting backgroundnya loh bang. Mana? Ntar, lihat dong, tunggu dulu lihat. 2, 3. Kabin pesawat terbang. Di kabin pesawat tuh, Bang. Bang Ranggi, Iya. Bang Ranggi mesti bikin cerita nih yang, Boleh. yang nyambung sama background settingnya Bang. Nah, udah siap belum bang? Siap. Bagus. Casting ya. Iya, silakan. Saya casting dulu nih. Siapa yang mau main? Oh paling semangat no, cowok no. Mana lagi yang mau main, mana? Nih dia nih. Oh, Satu yang belakang cewek satu. No, cewek yang belakang tuh. Satu cowok lagi. Dia nih. Mana yang mukanya pembajak? Mana orangnya? Saya. Oh, Mat Bewok sini. Sini. Ya, udah tahu ini nanti datang. Ente penjahat, pembajak. ente. Ini. Ente, yang benar. Nih, Asem coba lu ganti baju. Oke. Nih kan di pesawat-pesawat ya, ceritanya kan ada pramugari dong. Kasih tahu dong. Selamat pagi semuanya. Aye si pramugari. Kalau mau minta tolong, minta tolongnya sama Pak Polisi aja ya. Ini kan pesawat. Ngapain kasih ke polisi? Tiba-tiba datanglah pembajak. Angkat tangan. Weh, Bang, kenapa nggak angkat kaki? Angkat tangan gue bilang. Kenapa gue suruh angkat tangan? Kenapa? Kalau angkat jemuran kelamaan. Ya iyalah, Bang. Di saat pembajak ingin membajak, tiba-tiba datang badai. Wah, badai. Weh, oleh-olehnya berterbangan. Weh.